jahku lang na Myen mung asuya hte UNFC a mung masa jahkrup bawngban n teng ai shiga, Myen mung ting hte seng ai gap kat jahkring NCA tam masat htu na lam hte seng nna, asuya simsa lam kawmishin hte UNFC a mung masa jahkrup hpung DPN ni November 16 ya shani hkrum tsup na matu hkyen lajang da ai rai tim, n mai byin mat ai majaw, nhtoi bai htawt sit ai lam chye lu ai. UNFC gaw simsa lam hte gap kat jahkring lam lu na matu, shata 17 ram na hkra shakut lai wa sai re. Jahku lang ngu na simsa lam bawngban hpawng hta du dung lawm na ningbaw ni n hkum hkraw ai majaw, ndai sabawng nhtoi hpe htawt sit dat ai re hte, bai matut galaw sa wa na nhtoi hpe mung, tup hkrak masat da ai lam n nga shi ai nga nna, DPN malawm, KNPP a amu madu, U Shwe Myo Tan tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai sabawng n byin mat ai lawng lam hte seng nna, Myen hpyen dap a gawng malai salang ni n shang lawm ai sha n-ga, UNFC kawn dang madun da ai Federal Democracy Pyidaungsu ngu ai ga si a ntsa, amyu sha rawt malam hpung ni hte hpyen dap a hparan jahkrup la yak ai majaw, sabawng hpe htawt sit dat ai re nga maram nga ma ai. NCA tam masat htu lu na matu, UNFC maga dang madun da ai lawng lam jahku nga ai hta na, NCA tam masat htu ngut ai hte, mungdan ting gap hkat jahkring ndau na, yu maram hpung komiti tawn na, hpyen dap shara jahkrat ai lam hte, hpyen dap hte seng ai laksan jahkrup na lam hte, Federal Democracy Pyidaungsu gawgap na hte seng ai ni lawm nga ai re. Ndai lawng lam ni a majaw, NCA tam masat n lu htu hkraw ai re hpe mung chye lu ai.